Já o Hard. Eu cansei desse jogo. Gostei dessa garota. Bem-vindo ao meu lugar favorito. O silêncio. Achei que só quisesse ser então meu. Então me imagino dentro de tu piel. Pero pierdo en el intento. Você y por más que busco darte amor, nunca te fijas en mí. Si supieras que puedo morir por ti, por ti. Inalcanzable como estrella tan distante, un amor que es imposible, invisible como el aire. Eres tan inalcanzable, tan sublime como nadie, un amor que es imposible. Tessa! So, what exactly did you tell them then? Nothing. None of it was real. I actually thought... I thought it... Just a liar! That was all before. Before what? Before I snapped your fingers when you turned it off. You said nothing could change the way you felt about me. Then I guess we're both liars.